jauh kan? Nah, sip. Baru bisa. Pusat Pak. Ada enak. Malan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi guys, kita edisi pijat anak-anak guys ya. Jadi anak-anak ini supaya enak ya, kemudian sakit tidak kena sakit dan ada batuk semuanya guys, supaya sehat guys. Jangan lupa kita baca doa dulu guys. Dan salawat 3 kali. Oke, kita mulai guys ya. Pusat Pak, Pak sakit Pak. Agak ke bawah. Lanjut. Nah, ini batuknya rejan guys. Jadi kalau ada bayi anak-anak batuk rejan, saya pikir badan di sini guys. Jadi kemungkinan anak ini radang tenggorokan. Dengan dia roh kaya balok kerok. Iya, udah masuk bu. Bang, ngempul. Kok redung ya nang kok ada italah di redung aku lah. Nang redung tani jago yang ngampul. Redung nuki. Ya, kok. Sembolan ngampul. Makan manisan ya sudah boleh kau yang bisa. Oh, jadi kalau batuk anak-anak ya, itu usahakan jangan dikasih manisan atau lemon ya. Soalnya di sininya radangnya itu tambah batuk. Oke, kita ambil di bagian punggung ya di sini guys ya. Jadi kalau anak batuk di bibir di sini, jadi pada nafasnya itu lebih lega. Ini. Nah. Oke sudah guys, kita nanti gabung lagi ya. Sudah cukup.